Assammik arsarnermi unammisaqattaarneq. Women's Challenge. Ullut kingulliit malinnaaffigereerlugu ullumikkut ulloq unammiffiusoq kingulleq malinnaaffigissallugu piareerpugut. Tassa Parisip ungateqalannguaniittoq peqatigiiffigiviup Elite Val d'Huez taamatut taaguutilimminngaanniit naalisagaq. Tassani suleqataavoq Canadamiut angutit nunanut allunut unammisartut sungiusaasuat Christian Latulippe. Taassumalu aaqqissuussineratigut ukua unammisaqattaarnerit pipput ukioq januaarimi kalaallit angutit inersimasut nunanut allanut unammisartut Parisimiipput. Taamani aamma pissanganaqisumik Canadamut unammisut malinnaaffigivagut. Taava maanna tassa aamma arnat taamatut unamminissaannut aaqqissuussisoqarnerani nunatsinni pissartanngorniunnerup naammassineraniit puttussaq sivisunngikkaluartoq. Taamaattoq ullut kingulliit takusuunneq ajoqutaralugu kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut maanna Parisimi angalaqataasut qasujallisarnikkut assut piareersarluarsimarpasipput. Unammisaqattaarnerit ullut arfinillit ingerlaneranni, ullut arfinillit ingerlanerinnaanni unamminerit tallimat aqqusaareeraluarlugit imatut qasulernerannik malunnartoqanngimmat assut takulluarnarpoq. Ippassaq Canadamut ajugaapput, taavalu aamma unammisaqattaarnerit aallartimmata sisamanngormat. Paris Sports Club aamma ajugaaffigalugu ukua siulliullutik isaatinneqartut tassaapput Crépy Angle Valouy, Parisip ungateqalannguaniittoq. Tassa Parisi illoqarfissuuvoq, 2 million sinnilaarlugit inoqarpoq. Frankrigilu assammik arsarnermi aallussiffiusorujussuummat. Tassa Parisimi ungataanilu peqatigiiffippassuit ilaat ullumikkut tassa kalaallit unammisussanngorpaat. Uku atit takusinnaasasi tassani takutitsipput Frankrig siornatigut nunani arabeeqarfiusuni nunasiaatilittut inissisimanikuugami. Taamaattumik araberit atiinut eqqaanartunut atillit tassani isaasarput. Andrea Heilmann siulliulluni iserpoq. Taavalu Maja Motzfeldt Skovgaard, tulliulluni Nunu Maria Lukassen, Anja Heilmann. Ivana Meinke. Ivana Meinke Zeeb. Ane Sofiannguaq Frederiksen, taavalu Tanja Christiansen. Maanna iseriartorpoq aamma iseqqammivoq. Aila Bibi Knudsen. Pilunnguaq Rosing Biile. Maliinnarlugu Nivi Fly. Nivi Flylu malillugu iserpoq. Ivalu Bjerre. Ivalu Bjerre. Taava Katrine Mikkelsen isereersoq. Nukaaka P. Lyberth iseqqammivoq. Aili Paneeraq Pedersen. Taavalu aamma maannakkut iserpoq Nadia Lundblad. Kalaallit unammisartut akutillit suiniit ilisimatinneqarnerput naapertorlugu ullumikkut Nivi J. Petersen arsaqataassanngilaq. Inuiattut erinarsuupput appinneqareermat franskit, inuiattut erinarsuutaat. Danskit inuiattut tuteqanarsuutaat appinneqareermat unammisussatit imminnut ilassereeriarpata unamminissamut tassa piareertoqassaaq. Tassa kalaallit unammisassaat Canadamut målit qulipajaat ajorsarnikuusimapput. Soorlu ilimanarsinnaasut kalaallit paarlattaasaqattaassasut aasiit, arsartut tamarmik atorniarsaralugu ilimanarsinnaavoq taanna. Aamma tassa nunatsinni pissartanngorniunneq suli aallartinngitsoq ukunani arsartuni amerlanerit Sisimiuliakaanikuupput. Taava nunatsinni pissartanngorniunneq poorskip ulluanut naammassiniariartoq. Ilai umiarsuarmi aallarnikuupput. Ilai timmisartumut ilaallutik nuup tungaanut ingerlaarnikuullutik. Tassa angerlarsimaffimminniit aallaqqammersulerput. Kisianni aamma nunarput sinnerlugu unammisartut ataasiakkaat Danmarkimi maanna najugaqarput. Katrine Mikkelsen. Taavalu Ivalu Bjerre, kiisalu Nukaaka P. Lyberth. Taakkuupput maanna Danmarkimi najugaqarlutik unammisartuusut. If I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Yo, if I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never, I'm picking it first. You can't tell me that I won't make it. Knew that I had the skills since birth. Grinding, came out the mud like Roddy. I had nobody, I came from dirt. Still came fuck, I put in the work. Painting a picture when I write lyrics. Don't call me a rapper, I'm really an artist. This weren't by chance or luck. I took one shot and I hit my target. I'm not even yet in my prime. I'm not at 100, yeah, I'm still charging. They don't wanna see me win, but I know in the end I'm winning regardless. Sleepless nights, I was up in the stew. Up in the Ukunannga unammisaqattaarnerni aaqqissuisuusut peqatigiiffiat Elite Val d'Huez pillugu takoqqusaarut takoreeratsigu tassa unammisut aallartinnissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq, soorluuna Ivana Meinke Zeeb ullumikkut tarnerup killingani isersimaqqaartuuniartoq, isuatungerpiaani Nuunu Maria Lukassen, Anja Heilmann, qeqqani Ivalu Bjerre. Taava taaka illuatungaaniipput. Uummi takulluarsinnaaleriarutsigit eqqaajumaarparput. Tanja Christiansen. Aap, taavalu isuatungerpiaaniilluni Aila Bibi Knudsen. Ippassaq arsarluarnerpaatut toqqagaavoq Aila Bibi Knudsen. Franskit oqalunneri paatsuunganalaaramik Ailiusorileraluarparput. Aap. Sunaaffa Aila Bibi Knudsen. Assersuinermi ippassaq Canada sassasinniaqattaarnikuusoq takussavarput ukua kalaallit unammisaat qanoq assersueriaaseqarniarnersut. Isersimaqqaarpoq Maja Motzfeldt Skovgaard. Aamma nunani tamalaani unammisarnerani taamaasilluni misilittakkani aamma imaallaat katersivoq Nivi Fly, taanna nunani tamalaani unammisarnerani ukiut arlalialukasiit maannamut unammisartuuvoq misilittagaqarluarluni. Ippassaammik isersimanermini tamanna takutippaa. Tanja Christiansen isertitsivoq, inissilluaqalugu. Ippassaq kalaallit assersuinerat unammineq naallugu ingerlalluarnikuusoq takussavarput ullumi qanoq iluatsisimaartigiumaarnersoq. Soo. Pingaartumik qeqqani sanileriit pingasut sisamat taakku ippassaq suleqatigiilluaramik uanili inissarsilluarput. Manon Dubois isertitsisoralugu. Aajunali inissarsilluaraluarput iluatsinnaguli. Tanja taama ingerlaannarniassasoq periarfissalikkaangami atorluarlugit. Aamma takoreerparput Aila Bibi Knudsen silataaniit måleriarsinnaalluartoq aammalu pulasinnaalluni. Tassa taakku inuusuttut siumukarluartut assersuisut toqqaannaq siumut unammillernissaqattaarlugit. Suu. Målinik sammisorujussuarmik arsariaaseqaramik assut isumalluarnarput. Aamma inissilluaqalugu franskit isertitsipput. Suat Ungerpianiit Aila Bibi Knudsen aamma målimiittoq uani assiilluarpoq. Maja. Maja Motzfeldt Skovgaard assiilluarpoq. Aamma iluatsisimaarluartumik unammineq maanna Parisimut angalanermi misigilaarniassagaa. Suu. Siunissami imminut tatiginermut taanna qaffassaaterujussuussagami. Tassa suli ersarilaarpoq ilikkagassaqarluartoq, taamaattumik una iluaqutaassaaq misileraani taamatut. Aila Bibi Knudsen isertitseraluarpoq, målimiittuusoq aamma uani assiilluarpoq. Maja. Tassa kalaallit unamminermi målinik pingasunik kinguaraluaramik ulapilersutut isikkoqaratik unamminermi periusissatut isumaqatigiissutaareersut najoqqutariniaannarlugit ingerlagamik qularnaalluartumik ajugaapput. Suu. Ilumoorsorsuisoqarmat Gry Bjerring Valois arsamik aallartisussanngortinneqarpoq. Assersuilluarput. Aap, titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri nalilivoq. Soorlu eqqorpallaarunanngikkaluartoq. Maannakkut strafferluni isertitseriassaaq Louise Lancaster. Isertippaa. Ala. Suu. Maja angisoorujussuugami sungiusarluarnikkut suli initunerusinnaavoq. Aap. Massakkut malunnarami angissutsini suli atorluarnerusinnaagaa tassami. Aamma målimiittartut atuaasinnaanerat måleriartussatali. Tanja Christiansen isertitsivoq. Måleriartussatali isigilluarlugit inississinnaanerit, atuaasinnaaneq taanna målimiittunut pingaarutilerujussuuvoq. Soorlu angutini Isak Olsen ilaa takusarparput annaassisaqattaartoq. Tassa tamakku pikkoriffigigamigit atuarsinnaanerit. Maja angissusaa iluatinnartorujussuuvoq. Taanna. Qujanaqaaq taamatut allamiunut unammiartornissaminut periarfissinneqarmat. Suu. Allaat takuaa nunatsinni assammik arsartarnermut taavalu aamma allamiut assammik arsartarnerani assigiinngissuteqangaatsiarsinnaasoq. Suu. Periutsit assigiinngiiaartorujussuupput aamma VM-imut anngunniuttoqalerpat Noorkami unammisartut periusaat aamma sungiusimasaanniit allaanerujussuusussaagami. Suu. Allaanerungaatsiartutut misiliipput. Tassa anngunniutileruni aamma pikkorinnernoortussaapput. Alloqarpallaarsimasoq nalilivoq. Tassa timersortarfissuit iluanni suna nipiunerpoq siggartaatitut ittoq ilaannikkut. Suu. Tusaaniaannarlunga akunnattuunganangaattarpoq. Isertillugulu. Aila Pipi Knudsen isertitsivoq. Unammisut taamaasillutik naligiikkallalerput. Ippassaq arsarnerat assersuinermi aallaaveqangaatsiartoq pivoq. Nadia Lundblad qeqqani assersueqataavoq maannakkut. Uanili inissarsisoqarpoq. Oqaloqatigilluanngitsooramik assersuisut. Taamaalillutik titarnerup killinganiittoq inissarsilluarpoq. Manon Lepoint. Titarnerup killingani tunniuteriagaq iluatsinngimmat. Hans Kit. Kalaallit saassussinerat maannamut tunioraanneri sivikittaqattaarput. Suu. Ukua franskit tunioraannerminni periarfissap takkutivinnissaanut utaqqilluarnerusutut inissisimaqqaartut. Akuinnarlu. Akuinnarlu. Minutsit qulingiluannguleriikatapput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Franskit periarfissarsiorput aammalu inissilluarlugu. Nuna Maria Lukassen arsaq sinaatigut anivoq. Taamaalilluni kalaallit arsamik aallartitseqqissapput. Assersuinermi ippassaq kalaallit arsarluarnerujussuupput massakkut sassanngitsuulaarnerit oqaloqatiginngitsoornerit pillattaalaarput, titarnerup killinganiittut inissanittarluni. Aatsaannguaq soorlu sassarsimasinnaagaluartoq aamma. Ippassaq arsarluarnikooqaat assersuinermi. Assersuisut eqqorsinnarlugit arsaq animmat teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Aajuna ilissarujuk. Iluatsinngitsoorluguli. Aallartinniasaaqqaalaarput. Suu. Kisianni ukua kalaallit unammisaat ippassaq kalaallit ajugaaffigisaannik Canadamiunut målit qulit nissaliorlugit ajorsarnikuummata. Ippassartuut kinguaqqagaluarlutik ilipilersoornaveersaariarunik allannguinissamut suli piffissaqarluarput. Suu. Iserteriagartik iluatsinngikkaat. Kalaallit maannakkut periarfissarsiornialerput. Ivalu. Ja, torrak. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aili Paneeraq Pedersen, taamatut unammillerneqarnermiinnut nukittujuaannarpoq. Ivalu Bjerre assut pikkoriffigivaa qaangeeriaaseq assamik arsarnermi taaguuteqartinneqartoq Adjanovic. Suu. Taanna atorluarlugu assut. Uku unammisaqattaarnerit ingerlaneranni periarfissarsilluaqattaarpoq. Ja. Maja Motzfeldt Skovgaard, utaqqilluinnarnermigut siilluareerpoq. Anja. Dommeri siggajaarpoq. Aap. Aamma taama alloqartiginngikkaluarpoq, suu, allaartutut nussersuaraluarpoq. Tassa ajorpasinngikkaluarpoq. Andrea Heilmann, taakkununnga maannakkut inissinneqarpoq. Kisianni tassa una NOACA-mi unamminissaat eqqarsaatigalugu siggartuusartut dommerit pikkorinnerpaani ajorput nalinginnaasumik. Torrak. Inissarsissuarput. Tanja Christiansen isertitsisoralugu kalaallit isertitseqqipput, pingasoraariikatappoq suli mumigatik. Taamaasillutik naligiikkassalerput. Ukua. Susan qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Ippassaq siusinnerusumik saassusseriarniartunik naaperiaaseqattaarnerat maannakkut inissinniaqqaalaarpoq. Suu. Siusinnerusumik ippassaq periarfissaarutsiusavillugit naaperiaalluaqattaaramik Nivi Fly takanna piareerpoq. Star Wars. Ala. Manon Louis, Lupui, isertitsisoralugu. Målimik ataatsimik siuarsimagallalaalerput. Ulluni arfinilinni unammisaqattaarnerit tamaviaarfiusut arnat ukioq manna naligiittaqattaaqigamik. Suu. Nunatsinni pissartanngorniunnermi. Isertillugulu Ivalu Bjerre. Unammisaqattaarnerit sakkortuut aqqusaareerlugit aammalu Parisimukarnermi aqqussua ilaa umiarsuaqqaarlutik taavalu aamma sivisuumik timmisartoqattaareerlutik. Suu. Ukua sisamanngornermiit ullumi arfininngorneq ilanngullugu unammisaqattaarnerminni imatut qasunerinik malunnartorsiffiusutut inngimmat assut timimikkut piareersarluarsimapput. Tassa toqqaannaq Danmarkiminngaanniit aamma ingerlaqqinnikuupput aqaguani. Suu. Nunatsinninngaanniit angalareerlutik. Iserteriagaq iluatsinneqanngilaq, sinaatigullu anivoq franskit kingulliullutik attorpaat. Anja Heilmann arsartinneqarluarpoq aamma misileraassagunaramik. Aap. Ippassaq silataaniippiarnikuunngilaq Anja Heilmann. Ullumikkullu qeqqata tungaaniit tillattaaneqarpoq Tanja Christiansen. Suu. Maani periarfissarsiulersoq inissarsilluarluni kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Ala. Sakkortugaluaq iserteriagaq. Tassa anguniunnermi tamakkua pingaaruteqarput uku periarfissarujussuarnik pissarsisaqattaarput aamma ippassaq unamminermi aallartinnerini aamma taanna takuarput iserteriakkat iluatsinngitsuullattaasut, massakkumut immaqa quleraareersimasinnaagunaraluarput iserteriakkat isersimasuuppata. Ivalu Bjerre straffertik isertitseriartussaassagunaraluarpoq. Uani qaangiilereersoq tigumminiinnarneqarmat. Qaangerlugu assersuisoqarpoq. Kalaallit straffertik isertitseriassapput. Andrea Heilmann strafferluni isertitsiartorpoq. Ippassaq straffit Marluugunarpoq amerlanerulaanngikkuni kalaallit atorluanngitsoornikuuaat. Oh. Siggartoruna. Sitarneq tummaqqasimagaa. Suu. Soorlu taamaappasippoq. Suu. Qaqutigoorpoq taanna. Suu. Takussallugu. Kisianni tassa tamatigoorpajaaq strafferluni isertitsisartumik aamma peqarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. EM-imut anguniunnermi naligiiffiusorujussuarmik unammeriataassappata. Suu. Tamakkua periarfissat atorluagassaagamik aajuna målimik ataatsimik siuarsimasinnaanerigaluaq illuatungaani unammisaat isertitsimmata kalaallit målimik ataatsimik kinguarsimagallarput. Maanna Aila Bibi Knudsen tunuatungaani arsartinneqalerpoq. Ippassaq tassani aallartilluartorujussuunikuuvoq. Iluatsinngilaarlugulu. Ippassaq anisimammersormat muminnissaq sioqqullugu arsarluaruttortoq qujanartumik ullumikkut unammeqataanissaminut piareersimavoq oqorlutinneqarnermi kingorna unamminerup sinnera ippassaq isersimannginnami. Suu. Tunniuteriagaq iluatsinnginnak. Kukkuluttullattaalaarput. Suu. Kisianni aatsaat suliluunniit muminnissamut periarfissaqarluarput. Team timeout. Kribiang Valuiminngaanniit. Piumasarineqarpoq. Imaallaat taama kalaallit iluarsassaqaramik taamatut. Suu. Minutsi ataaseq unillatsiartoqarnerani oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Periarfissatigut naammakkaluarput kalaallit siuarsimasinnaanerannut. Appakaannissamut periarfissat naammattut maannamut pissarsiariseqattaarpaat straffilu ataaseq. Suu. Tassa qularnanngilaq aamma ajugaarusussapput kalaallit. Suu. Naggataa unammipput, qasuersaarluartussaapput uuma kingorna. Sungiusarneri kisianni tassa aallarteqqittussaapput. Aasaru Kimmi ippassaq, Kim O. Petersen sungiusaasup ikiortaa ippassaq oqaloqatiginerani eqqaavaa haalimut matuersaateqarput, taamaattumik sungiusarneri ingerlaannartussaapput Nuummiittunut, ukunani amerlanerpaat Nuummiipput, taamaattumik immaqa uku illoqarfiit allaniittut aamma timikkut sungiusarneq taanna ingerlatiinnartussaassavaat ilaarusukkuni decembarimi taanna nalinginnaasumik aasakkut pauserfiusaraluarpoq qasuersaarfik kisianni taamatut ingerlanianngillat, sungiusarneri ingerlaannartussaappunngooq. Danskit kukkuluttornerisigut kalaallit periarfissarsiornissamut maanna periarfissinneqarput. Tunioraannissami aallartitsinissami Kivalu Bjerre ussersorpoq. Nuunu Maria Lukassen. Ja. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Aamma uani danskit kukkuluttorput. Aali Paneeraq Pedersen. Isertitsivoq, kalaallit maanna siuarsimalerput, muminnissaq qanillilluinnartorlu. Tamarmik arfineq-marloraarpat, arfineq-pingasoraarnasoraluarakkit kalaallit maannamut. Soorluuna nikisinngitsoorunaraat. Arfineq-pingasoraaqqagunarpoq. Allattukkagut malillugit kalaallit arfineq-pingasoraaraluarput. Naammagittaalliussaagut. Suu. Aajuna iluarsivaat. Suu. Merci. Merci. Merci beaucoup. Minutsit quliinnaapput muminnissamut. Aili Piipi Knudsen. Matumuunali inissilluarpallaarnagu. Aamma nammineerluni siumut ingerlassinnarlugu una. Aap. Misilikkamiuk. Tunioraannerit najoqqutaraluit ippassaq periarfissarsiornerit taakku iluatsilluarnerujussuugamik pitsaateqqissinnaanngilaa alloqassaarluarnermigulli. Ja. Lone Maria Lukassen periarfissarsilluarpoq. Ullumikkut aallartilluarneruvoq ulluni siuliiniit Lone Maria Lukassen. Suu. Ippassaq periarfissaq annertuut atorluanngitsooreerai taarserneqarnikuuvoq kisianni ullumikkut assut takutitserusuppoq. Aila Piipi aamma unamminerit siuliini nersualaaqattaarnikorujussuuarput aamma. Suu. Unammilluarnikooqaaq. Ullumikkut aallartinniasaalaarpoq. Suu. Immaqa qularnanngilaq takutitserusussaaq. Tanja Christiansen. Ja. Alloqarpallaartuuvoq nuilerneqarpaat. Kisianni taamaagunanngikkaluarpoq. Siggarneq qumillattaalaaq. Suu. Kisiannimi holdit marlunnik maanna siuarsimalerput. Suu. Muminnissaq sioqqullugu arsarnerup sivisunersaa ukua franskit iligiit Ribiang Valois siuaqqaannavereersut. Assersuinermut kalaallit aamma inissikkiartorput. Arsaartalerpaat maannakkut. Maannalu aamma kukkupput. Maja Motzfeldt Skovgaard arsartitaallualaavippoq aamma ippassaq. Suu. Aamma iluatsinnerami ilaa maannakkut allamiunut allarluinnarmik periusilinnut unamminermi misiliinissamut aamma periarfissaq una qanorluunniit naammassigaluarpat imatut annerusumik annaasaqarfiusussaanngilaq. Suu. Unamminermi pingaarutilinnut unamminissaminut una misilittakkatigut katersiffissatut iluatsinnaatilerujussuugami. Eqquaninngaanniit. Sualugaanit Andrea Heilmann. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taakanngaanniit isertitseriartartuni kalaallinik assut patajaatsumik arsartaqattaarpoq Andrea Heilmann. Suu. Sassarfigineqanngitsoorami. Suu. Arsap tungaanut taallaraluarpoq. Dommerit siggarput suna aaqqitassaalaarniarsimanerpoq. Isiginnaartuninnga siggartaateqartoqarunarami. Aap. Siggarnersut nalunalaartarpoq. Una frikastinngikkaluartoq qujanartumik kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Aportaasutut. Isikkoqanngikkaama. Akulloqqunnissaanut inissaqarpasimmat tassunga pigaluarpoq. Una paani dommeriusoq massakkut målip eqqaaniittoq allatut siggarpasileraluartoq titarnerup killinganut nakkutilliisoq siggarpoq, eqqumiilaarpoq taanna. Una qanormita naammasseriarniassuaat. Sassasinnerulaaleriartorpoq kalaallit assersueriartarnerminni aajuna soorlu 3 meterertarfimmi suli pulanngitsut unammillerlugit Nukaaka P. Lyberth. Taaka tassani assersuinermut taamatut inissisimatinneqarpoq. Aamma ulluni siuliini saassussinermi arsarluaqattaarpoq. Isumatungaaniit Parisimiut isertitsipput. Nadia Lundblad. Taanna titarnerup killinganiit sinneqarpoq. Unammineq aallartimmallu tassa Ivalu Bjerre saassussinermi isersimasaqattaaginnavippoq. Taamatullu Tanja Christiansen. Tanja inigerusuttakkamininngilaq massakkut taama oqaatigisariaqarpoq. Talerpiata tungaani talerpiulluni akunnannerusarami. Mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarpoq. Ivalu Bjerre taamatut pineqarluni. Nunatsinni pissartanngorniunnermut ullut arfinillit ingerlanerinnaanni unamminerit tallimat naligiiffiusorujuit aqqusaareerlugit angalapilooreerluni maanna aamma ullut pingasut tulleriit unamminermi timikkut arlaatigut malugineqarsimassappat taanna tupinnarpallaanngilaq. Kisianni takulluarnartulerujussuarnik nanoq nalliuttoq unammisartut sisamanngornermiit ippassarlu aamma tallimanngornermi pingaartumik arsarluaqaat. Suu. Aamma Aili takusareernikuuarput, Aili Pedersen silataani aamma arsaarsinnaalluarpoq. Taanna suli takunngilarput uku unamminerit kingulliit pingasut. Ivalu Bjerre isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Aani Sofiannguaq Frederiksen isuata tungaani talerpiani maanna arsartinneqarpoq. Nukaaka P. Lyberthip arsaarsinnarlugit nammineq arsaq apuutilernerlugu. Aamma taama pivoq. Kalaallit kinguaqqatsialeraluarlutik maanna siuaqqakkut. Danskit kingummuteqqikkaluaramik. Tassuulluni siuliini ippassartut assersuinermiit aallaaveqartumik. Suu. Aatsaaginnaq una kalaallit målernerat pivoq. Maja Motzfeldt Skovgaard. Tamatumuuna korfalluaannarluni utaqqilluaramiuk. Isuata tungaaniit nunnissaq sioqqullugu isertitseriarnermi iluatsitsillattaasut tamatumuuna ajugaaffigivaa. Muminneranni Kim O. Petersen oqaloqatigilaartussaavara piffissaqassappat. Aap. Tassani aamma paasiniaavigilaarumaarpara qanoq unamminerup sinnera atorniarneraat, suut aaqqitassat eqqartorneraat taakku. Ivalu Bjerre. Torrak. Isertitseqqippoq. Arsarluaqaaraasiit. Tassa Danmarkimi maannakkut Aarhusimi første divisionimi unammisartuuvoq Ivalu Bjerre. Første divisioni qaffasissupilussuuvoq. Ilaana. Uku qaffasinnerpaat tulliaavoq. Tassani qaffasinnerpaamut ikaarsaartukujuit aqqutigigajuttarpaat første divisioni. Iligisai pikkorissortalerujussuupput tassa Savalimmiormiut arnat assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartut. Ippassaaninnguaq Islandimut ajugaanerminni Europami pissartanngorniunnissamut angupput. Ivalu Bjerrep iligisaasa ilagivaat Rannva Olsen. Kalaallit siornatigut nunanut allanut unammisartut. Sungiusaasuata Inti Olsenip pania taanna. Aap. Rannva tassa Savalimmiormiut nunanut allanut unammisartut. Akornanniippoq EM-imut anguteqataalluni. Tassa pikkoripput Ivalu Bjerrep unammisartooqatigisai. Suu. Tassa Inti Olsen nunanut allanut sungiusaasuunikuuvoq angutini. Aammalu ikiortaajuartarluni suli maannamut. It's now or never, I'm picking the first. You can't tell me that I won't make it. Knew that I had the skills since birth. Grinding, came out the mud like Roddy. I had nobody, I came from dirt. Still came fuck, I put in the work. Minutsi ataaseq aqqaneqatigiilaarnissami piffissaliunneqartoq naammassivoq. Tassa ungasinngitsumi NT Olsen angalaqqammerpoq aamma Aasiannut, Sisimiunut, Ilulissanut sungiusaanerit ingerlallutik. Maani aamma Nuummi sungiusaa alakkarterivoq arsartunik. Tassa massakkut inuusuttorpassuit pikkorissoqarnermi nunatsinni. Taamaattumik qujanartumik aningaasaliissutit aamma amerlineqarnikuullutik assammi arsarnermi, Jakob Larsenikkut sungiusaasunngorlutik Johannes Kreutzlu. Massakkut assammi arsarneq oqaatigisariaqarpoq qummut ingerlarujoorpoq. Aila Bibi Knudsen uani aqqutissarsilluarpoq. Uanilu unamminermi isertitaani siulleq isertillugu. Aappassaat isertillugu. Suu. Tassa ukiut kingullerni ila takoreerparput nunatsinni assammi arsarneq. Futsaleqalermat ingammik appariartulaarnikuuvoq kisianni soorlu massakkut qummut ingerlarujoorpasippoq. Iserteriagaq aamma Maja Motzfeldt Skovgaard passerluarpaa. Aajunalu. Assa. Tunniulluavillu. Aila Bibi Knudsen isertitseqqippoq pingajussaa isertitsilluni. Tanja Christiansen tunniussilluarneratigut. Måli tallimat siuaqqasarneq nalinginnaasunngorami. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput, muminnermi kalaallit 15-eraarput. Parisimiut peqatigiiffiat Caribbean Value quleraartoq. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerlutik arsarfimmut sassariarpata. Maani oqaluttuunerput nangissavarput maanngaanniit napinngeerlalaariarluta.